Sono Daniel, l'autore del documentario Punk Football su United of Manchester e volevo chiederti da dove nasce questa esperienza del United of Manchester e che giudizi sta avendo. Okay, how come the really first idea about FC United of Manchester, and how are the most recent developments of the team? Well, the club first started from a lot of unhappiness around the club about, first of all, the increasing prices of going to watch Manchester United at Old Trafford. Also, the lack of atmosphere there, with the increasing prices, with with frequently more of a middle class person watching the game rather than the working class. There was a lack of atmosphere, not as much singing, not as just basically a lot of people felt that their club was being taken away from them. Also, a lot of fans had shares which were taken away, and then of course the Glazers they bought the club. Fans tried to stop them, but they were unsuccessful. Lots of the supporters got together to decide what they could do, to discuss, what were the options, and one of the options was to start their own club. A lot of people thought that wasn't something they could happen to start with, but the more they got into it, they decided that it was a real possibility, and a few thousand people decided that it would support that idea, so they went ahead and they started it, and they created the club. It was very, very successful at first. Like they got promoted 3 times in 3 seasons. At the moment they're in the Northern Premier League and they've been in the playoff final for 3 years, but they've been unsuccessful in getting into the next league, which is really unfortunate because they want to get to that next level so much. But it should happen soon because at the moment within the last week they've started to build their own stadium in Moston, in Manchester. So as soon as they get into their own ground, I think the general belief is that things will start to move, and hopefully they'll be able to progress on the pitch. Okay. L'idea dell'FC United of Manchester è nata fondamentalmente dal malcontento dei tifosi del Manchester United verso la loro vecchia squadra. I motivi di questo malcontento erano fondamentalmente 3. Cioè la totale mancanza di atmosfera divertente nello stadio, quindi la totale mancanza di tifo e di tifo sia a voce, sia con bandiere e gli altri strumenti che siamo abituati a vedere ogni domenica. Il secondo era l'incremento dei prezzi dovuti sia alla nascita fondamentalmente della Premier League, e il terzo motivo era la scalata, l'acquisizione della famiglia Glazer del team. Quindi fra le alternative che presero in considerazione i tifosi del Manchester, quella più affascinante che prese piede era di fondare un'altra squadra fondamentalmente ex novo. I risultati che hanno avuto sono stati sorprendenti all'inizio, infatti hanno fatto 3 promozioni nei primi 3 anni e ora poi hanno perso 2 finali per salire alla fase successiva negli ultimi 2 anni. Gli ultimissimi sviluppi sono quelli legati allo stadio, infatti settimana scorsa sono state messe le fondamenta per la creazione del loro stadio a Manchester, che verrà completato in 1 anno e che porterà a nuovi progressi per la squadra. Come mai hai deciso di intitolare il tuo documentario Punk Football? Come mai secondo te United of Manchester è punk? Okay, why the name of the documentary is Punk Football? How come the association between punk and FC United? Well, obviously, a big part of FC United is all the fans bring flags to the game. There's a lot of that, and one of the flags that I remember seeing very clearly was punk football. I've been involved in punk for like 10-12 years, and Manchester's it's one of the birthplaces of punk within the UK. I mean, it all starts from the gig, the very famous gig with the Sex Pistols in the Free Trade Hall in Manchester. And now you have bands like the Buzzcocks and the Smiths and the Fall, and so it's very it's well known for its radical kind of punk. It's very established for that kind of thing. It's not just punk. I mean,
there are a lot of punks that go to, or a lot of old punks go to FC United. There's also a lot of things like Northern Soul. You know, that's a big part of it as well. Northern Soul is a huge part of it. Lots of old souls go there. So music's, you know, very important. It's kind of it's all those it's kind of people, sort of people who are interested in music. They're also interested in football. Ok, allora tutto è nato perché fra gli striscioni che i tifosi portavano allo stadio ce n'era uno che diceva punk football. Lui stesso, Daniel, è stato nella scena punk per parecchi anni, per 10-12 anni ha appena detto. A parte questo c'è una connessione molto stretta tra Manchester e la musica punk, infatti è quella l'area dell'Inghilterra dove il punk è nato. Uno dei primi concerti punk è stato quello dei Sex Pistols a Manchester proprio, e poi la connessione tra Manchester e la musica è molto forte. Lui ha citato per esempio gli Smiths e anche molti altri gruppi. Manchester è abbastanza famosa, e poi infatti questa cosa si può notare anche dai tifosi che vanno a vedere le FC United di Manchester. Molti sono ex punk oppure sono anziani, e anche la musica North and Soul è stata un elemento molto importante per lo sviluppo della squadra. Solo un'ultima domanda. L'United of Manchester è stata sicuramente una delle prime esperienze che ha dato quindi vita a un fenomeno che anche in Inghilterra si è sviluppato con altre esperienze simili, tipo Wimbledon e altre realtà. Questi sono gli elementi in comune, ma il United of Manchester ha una specificità particolare rispetto a queste esperienze, oppure comunque c'è un sentire comune che li manda avanti come un'idea, progettualità? Okay, in UK there are many supporters own team, like apart from FC United Manchester there are also Wimbledon and others. Do you know that FC United has its own features? What are its peculiarities, or if there is other things in common? Okay, in UK there are many supporters owned team. For example, FC United. What are the main distinctions and the main things in common between all these teams? Yeah, I mean, you know, there are a few fan-owned teams. I mean, there's two main ones. There is, you know, FC United and Wimbledon. I think the thing that makes FC United different is it's difficult to describe really. I mean, you know, like I said, you know, a lot of it is to do with the music. I mean, you know, it's a very politically and culturally important city, England. You know, all the people that are involved in it. It has some very, very intelligent people, you know, that are involved in it. I don't think you could start a club like this, you know, without some people who really know what they're talking about, who know their football, who know their politics, who know the right way about going about things. They know the times to argue, they know the times to fight, and they know the times to, you know, to resist. You know, it's a fantastic club, it's a fantastic city, and you know, it's very, very unique. I think, you know, in the next few decades, you won't see another FC United in Manchester. It's a completely unique situation. It was a right place, right time situation. Ok, allora in Inghilterra ci sono numerose realtà di questo tipo. Le due principali sono l'FC United of Manchester e Wimbledon. Però ci sono degli elementi che caratterizzano l'FC United of Manchester come nessun altro. Quello principale è il collegamento che c'è fra la realtà, l'ambiente e la storia di Manchester e la squadra. La squadra di Wimbledon può essere considerata solamente per il suo aspetto calcistico, invece a Manchester quello che è nato è una cosa che coinvolge l'ambiente a 360 gradi, quindi tutti quelli che sono coinvolti nel progetto hanno una forte connotazione politica, sociale e storica. Lui diceva prima che sanno per cosa combattere, e si riferiva appunto alla tradizione storica della città di Manchester. L'ultima frase che ha detto era che probabilmente nei prossimi anni ci saranno esperienze simili, ma nessuno di questi sarà come quello dell'FC di Manchester. Ok. Ti ringraziamo Daniel, è stata una produzione fondamentale,
e buona fortuna al tuo documentario e alla United Manchester. Thanks a lot and good luck in your documentary. Cheers.